Tere, mina olen Aime Roosikoja ja tutvustan teile täna riigi poolt loodud e-arvete saatmise võimalust. Nii, ja esiteks siis tuleb kõigepealt siseneda ettevõtja portaali. See portaal on kõigile raamatupidajatele tuttav, sest selles samas portaalis majandusaasta aruandeid igal aastal raamatupidajad on kohustatud üles panema. Sisenedes siia portaali saate siseneda ID-kaardi kaudu, mobiiliideega või kui on soovi siis ka isikukoodiga ja paroolidega sisse minna. Meie kasutame siis ID-kaardiga autentimist ja siseneme portaali. Esiteks, kui peab siia sisenema B-kaardi allkirja õiguslik isik, et anda siis kasutajale õigused siin toimetamiseks. Ja kui raamatupidajatele tuttav on siis see moodul, siis siin kõrval on e-arveldaja moodul. Ja minul on siin juba kaks ettevõtet olemas. Juhul kui nüüd näiteks mina oleksin selle väikese FIE omanik, siis sisenedes siia. Esimene liigutus, mis teha on vaja anda raamatupidajale volituse. Mina olen siia lisatud juba, kuid kui on vaja siia keegi juurde lisada, siis lisame kirje ja avaneb siis lehekülg, kus on õigus moodulitele. Siin on kõik võimalikud moodulid, mida siin siis kasutada saab. Vajutades siia, et vali kõik, antakse kõigile moodulitele õigused. Juhul kui mingeid mooduleid asutuse või ettevõtte juht ei soovi raamatupidajale anda, siis saab alati võtta linnukese eest ära, salvestada ja siis nendele moodulitele raamatupidajale ligi ei pääse. Et see programm on mõeldud ka väike- ja mikroettevõtjatele raamatupidamise tegemiseks, siis esimene asi, mis raamatupidajal vaja teha on, isegi kui ta ei soovi siin teha raamatupidamist, vaid ainult saata avalikule sektorile e-arveid, siis esimene liigutus on altbilansi seadistamine. Raamatupidajatele ei ole vaja seletada, mis moodi altbilanssi on vaja seadistada. Nagu te näete, siis meie altbilanss on väga lihtsalt tehtud. Üks debetkanne, üks kreditkanne ja bilanss on ilusti tasakaalus ja nullis ja võimegi hakata edasi toimetama. Rõhutan seda, et nii kaua kui altbilanss seadistatud ei ole, nii kaua ei saa ka e-arveid saatma hakata. Teiseks oma töö lihtsustamiseks saab panna müügiarved paika, müügiarve mallid paika panna. Siin on päris mitu malli võimalust ja neid valides siis saab neid kas aktiveerida või deaktiveerida vastavalt sellele siis, kuidas te siia linnukese panete. Ja alati saab neid muuta, et mulle nüüd see mall, mis oli, ei meeldi, võtan uue ja teen teissuguse. Samamoodi kui ettevõtte on käibemaksu kohustlane, saab ta panna käibemaksud siin endale paika ja saab ka käibemaksu registreeringud maksuameti juures, kui ta seda vajalikuks peab ära teha. Raamatupidamise juures saab siis siin panna ka kontoplaanid paika ja kõik lepingud siia ära panna ja täpselt samamoodi kui on välismaa firmadega tegemist, siis saab ka panna siia muid valuutasid, mis vajalikud on. Nüüd, et arveid hakata saatma, siis süsteem sobib nendele väike- ja mikroettevõtjatele, kellel ei ole vaja saata avalikule sektorile väga palju arveid. Ehk siis, kui teil on vaja saata arveid näiteks 5 tükki kuus, siis väga hästi süsteem sobib. Kui on vaja 10 tükki saata, siis ka veel sobib. Üle selle juba
on lihtsalt topelt käsitsi tööraamatupidajal, sest see süsteem ei võimalda siia arveid üles laadida, vaid raamatupidaja sisestab selle kõigepealt enda raamatupidamisprogrammi ja siia peab ta tegema siis topeltööd ja sisestama selle arve siia uuesti. Raamatupidaja saab küll oma tööd siin väga palju kergemaks teha, lisades siia kõigepealt siis sisse kliendid. Meil on siin praegu 6 klienti lisatud ja siia juurde pandud, aga kõige esimesena on teil olemas siin kliendina kohe maksuamet ja teise kliendina on siis teie pank, juhul kui teil on rohkem pankasid, siis on siin neid mitu tükki. Seadistate oma kliendid siia ära ja pärast arvet tehes on tunduvalt lihtsam, siis ei pea sisestama, vaid võtate ja valite ta kohe siit. Kliendi lisamisel saate siin ilusti kõik ära märkida. Ta tõmbab äriregistrist andmed siia sellisel juhul, kui see ettevõte ei ole avaliku sektori ettevõte, sest äriregistris hetkel veel avaliku sektorit ei ole. Küll peaks uue aasta alguses siis täienema register ja tulema siia ka avaliku sektori asutused. Miks see registrikood nii tähtis on? E-arvete puhul on registrikood kõige tähtsam rekvisiit üldse, et e-arve jõuaks siis õigesse kohta ja õigele asutusele. Kuna meil on asutused lisatud, siis meie praegu neid siia uuesti juurde panema ei hakka. Täpselt samamoodi on siis tooted. Me oleme praegu FIE peal, kes tegeleb siis pesupesemisega ja meil on ka lisatud siia siis tema võimalik hinnakiri, millega ta siis esitab arveid vallavalitsustele, koolidele, lasteaedadele. Tema müügihinnad ja siia on lisatud ka, saab lisada ka oma hinna, meie oleme ka siia oma hinna lisanud juurde, et pärast aruandluses saab siis vaadata, kuidas ja millises seisus parajasti firma just on. Ja kui need liigutused on tehtud, siis ei jäägi muud mitte midagi üle, kui võib hakata arvet saatma. Arve saatmise puhul lisame uue müügiarve. Täidetud on siis juba see pool, kus on kuupäev, saab siit valida siis neid malle, mis te olete võtnud. Meil on praegu vaikimisi mall paika pantud. Valime kliendi. Valime siia kliendi. Türi valla valitsuse. Numbri paneb ta kohe automaatselt. Juhul kui on selliseid arveid, mis ettevõtte ei soovi saata nüüd e-arvetena, vaid saadab näiteks erasektorile ja erasektor ei võta e-arveid vastu, siis seda arve numbrit saab ka muuta vastavalt sellele, kuidas siis vaja on. Meil on paika pandud, et maksetähtajaga on 10 päeva. Kohe lööb automaatselt siis maksetähtaja ja saame alt hakata siis võtma siit tooteid. Kuna meil on nad kõik ära sisestatud hindadega, siis mitte mingisugust raskust ei ole siit neid valida. Kui tahame juurde lisada uue kaubateenuse, valime siit jälle järgmise rea ja võtame siit ühe rea veel. Kokku summa 19 ja salvestame arve ära. Arve on salvestatud ja arvet saame vaadata siis ka PDF-failina. Ilusti. Arve näeb välja siis selline. Arve 760, kuupäev 9, maksetähtaeg 19, summa 19 eurot. Ja all on siis ettevõtte rekvisiidid, mis on. Ja juhul kui me oleme selle arvega rahul, siis ja on kõik meil õieti läinud, siis saame selle arve ära kinnitada. Samamoodi saame arvet muuta, saame selles koopiat teha ja saame ka selle, kui nüüd väga untsu läks, siis saame selle arvega ära kustutada, aga
Aga meil praegu selleks vajadust ei ole ja me kinnitame selle arve nüüd ära. Kui nüüd arve on kinnitatud, siis tuleb siia kõrvale nupukene saada kliendile. Sel hetkel, kui toimus siis, et saada kliendile, süsteem kontrollis, kas see ettevõtte, kellele me arvet saadame, on siis e-arve võimekusega vastuvõtta arvet või ei ole. Kui me vajutame nüüd saada kliendile, siis kuna Türi vallavalitsus on siis e-arve vastuvõtte võimeline, siis tuli siia digiarve ja e-mail. Juhul kui ettevõtte ei ole võimeline digiarvet vastu võtma, siis tuleb ainult e-mail ja läheb ta siis sellele meilile, mis on meil andmetesse sisestatud. Ja kui me paneme nüüd siia, et digiarvet tahame saata ja vajutame saadame, siis arve liikus ära ja all on näha siis, et digiarve on välja läinud 9. juunil 10.07 minu poolt saadetud operaatorile Omniva ja et ta on välja saadetud. Ja sellega on e-arve saadetud ja Türi vallavalitsusele läks siis samal hetkel teada, et teile on tulnud kinnitamiseks arve ja nende menetlussüsteemis on siis ka näha see arve juba ja edasine töö toimub juba siis menetlussüsteemis vallavalitsuse poolt.